Okay. Jal gɔl ayï lɛŋ ya. Yïr mɛi math, yïr duɔc jɔma. Jɔl amar ëbɛ̈n. Yï lueel ɣɛn Macar aŋadë? Macar Majak, eh? Nɔŋ kɔc Anyaŋ. Mɔny Abaŋ, eh? Okay. Yen yïn jama, yïn jama jënë Biöl Nyaŋ. Okay. Kënë yï thɔn ake dɔ̈ŋ. Ë tɔŋ wäär. Ee yen. Ee yen. Ee yen ë dik kë kan awël ë thɔndu la ŋïn thɔndu mac yïn ŋɛ. Ku na wël ba le raan cïn thɔn cït thɔn ë. Yïn nɔŋ thɔn töŋdu, atɔ̈ yïn ë cök. Cie jam kënë. Ee yen ka piɛth arëët. Ee yen apiɛth arëët. Ka kuc rɔt looi. Dan ë dhïnde. Ë dhïnde thɔn ë dan. Man ko. Agɔŋ, eh? Tɔ̈ lɔ̈mde. Okay. Ë tɔŋ wäär nyɔl ɔ. Ŋë kaai agɔŋ dït ë. Ee yen apiɛth arëët, ë thɔn wek ka ba dɔm aca.